Wel, fi wedi bod yn cwyno am y cwmni loris ma o Lanfyrnach ers tro, ond maen nhw'n foes o reit yn y bôn, a fi wedi hitio lift a Ian i weld un o dyfarndau enwocaf Bethesda. Good thing. Good thing, bye. Good thing. Good luck. Dyma ni, y siôr Bethesda, neu fel mae'r locals yn dweud, y George Pesda. Barod am beint. Dewi. Dwi'n ti? Dwi'n chi, good. Nawr te, dwi'n wrtho fi chydig bach am y dafarn yma, ac ers faint chi wedi bod yma? O, dwi wedi bod yma ers Hydref 2013. Gymys i'r dafarn drosodd mewn, wel, yn sydyn iawn i fod yn onest. O'n i allan o waith ar y pryd, ac o'n i'n meddwl, diw, pam ddim. Na, mae'n dafarn bach braf. Heblaw, yn ystod y geia, mae'n costio ffortiwn i redag, achos mae pob eisiau tân ar. Chi'n cael lot o twristiaid a pobl gwahanol amrywiaeth eang o bobl dod mewn yma? Oes, mae yna selogion yma yn naturiol. Y selogion sy'n cadw'r dafarn fynd. Ond yn aml iawn, da ni'n cael criw diath yma, criw o Manchester yma, di Gwener dwytha. Wsos cynt, o'na criw o Canada yma. Waw. A digwydd bod, mae yna rhywun o America di bod yma pnawn yma. Wel, ers dalw, mae'n os adwn, oeddech chi'n gallu'n syth o yma i'r capel drws nesaf, a maen nhw wedi dymchwel y capel ers y 70au. O pobl yn disgyn mas o'r lle yma syth mewn i'r capel? Wel, sa hwnna'n ein o dair dafarn yma weithiau, y capel. Fysa, ie. Be dwi'n werthu fwy yn y dafarn yma ydy Real Ales. Hyd at hwn, dwi'n gwerthu 136 o Real Ales gwahanol yn y 2 mlynedd wytha yma. Waw. Ond mae treat bach da chi heno, achos wedi dod yn holl ffordd o Gwm Felin Mynach i gan i chi heno, iawn. Ideal. Look out. Mae'r dafarn bach hyn yn galon o gymuned, man cyfarfod i gymdeithasau gwahanol ac yn gartre i gwrw newydd sbon. Mae yna sawl cwrw Cymreig fan hyn ar y bar, ond un yn arbennig iawn i'r ardal yma, Bethesda, cwrw ogwen. Ia, cwrw caradog di hwn gyda ni. A hwn di'n ymgais gyntaf ni yn ei cwrw efo'r dŵr croew sy'n gyda ni yn y dyffryn yma. A mae'n mynd yn llwyddiannus iawn ar hyn y bryd. Blasus iawn mae i fyd. Byda ni'n cynhyrchu digon ar hyn y bryd. Mae'n mynd mor bell a Chornwy, i lawr am Blaenau Ffestiniog, a wrth gwrs y tafarndau lleol a cefnogaeth. Da ni'n cael gynnal tafarndau lleol sy'n bwysig. A faint o job yw i felly i gynhyrchu cwrw ar y lefel yma? Dwi'n cymryd eich amser chi gyd, neu? Da, mae'n ata 8 yn ni. Rhan amser, da ni'n rhannu'r gwaith rhwng gilydd. A mae'n cymryd rhyw 8 diwrnod o'r bragu i'r gasgan a i'r tafarn. A tipyn o job i gael un iawn pob tro fel rwy'n blasu mor dda? Na, jyst cymryd pwyll efo pwysau yr haid a bachu. A jyst amseru, cadw yn y lan a bachu. Fi'n poeni am lleoliad y dafarn yma, felly ar ben y bentre. Ydy pobl yn rolio lawr i'r gwaelod ar ôl cael gormod o'n? Diolch yn rhy gry, 3.9 ydi o. Felly, fedrwch chi fa dipyn o'n ôl cyn i chi rwlio. Hwna fe, wel, iechyd da i chi. Iechyd da. Cwrw ogwen, heroes. Iechyd da. Ia, a chi dod yma'n amal i'r siôr? Yn aml, ges i gyngor pan i'n prodi. Pan ti'n ffrio, paid a ffrio nôl dos am dro. A fi'n digwydd byw yn bell a dwi'n dod am dro, dwi'n dod i'r yma. Yn amlach ac yn amlach fel mae'n mynd yn hyn. Ond ti'n mynd nôl pob tro? O, yndw, yndw tad. Be sy'n braf ydy bod yna bob oedran yn dod yma. Da chi'n mynd teimlo'n hen, a da chi'n mynd teimlo, ia, so mae'n gret. Byddai'n gweithio i ffwr, so mae'n neis gael dod adra i'r rola gael trefol. A yn joio'n unan efo ffrindiau local, mae pob sy'n yma fel arfer. A mae yna wynebau newydd yn dod yma hefyd, Dyn, nos o dda. O na drws yma, drws arall, fan o'ch chi dod i mewn. O, mae'r lle di newid yr adeilad. O fama y lle yn stopio, gyda lle tân yma. Ac oedd yr hen ddynion yn chwarae dominos yma. Lawr yn o sadwm bod hi'n brysur. Oedd nhw'n cael mynd i mewn fforcw i'r gegin y dyn o bia'r lle. Oedd nhw'n cael llonydd a bod yna reifac yn ei gormod o sŵn. A thra bod yr hwyl yn dechrau cydio, a'r dafarn yn llenwi, amser am gan fach, a beth arall na loris Mansell Davies. Brigade i refio'r jan, a flasio'r golau mlan. Cwyno codi dwylo fel ti'n neud ar carafan. Mae fi yw'r brenin ar y rewl, geid i gan i'r cordiri. Rwy'n lori Mansell Davies a does neb yn pasio fi. Rwy'n sticio at y gyfreth, byddai byth yn mynd rhy gloi. Rwy'n un o foes y loris, ar y ffordd i faes y sioe. Rwy'n helpu heddlu Cymru a holl traffig cops y byd. I gadw speedos pawb i lawr yn isel o hyd. Ia bai! Good thing! Watchwch mas am y loris na! Woo!